Khowai bwkhakse tangphani thani o kaibrwi samungno twi laiwi deputation rwlaikha sebok thangjak khorok 1323 rwng phwrwngnairok. Borokni sanmungrok wngkha jeswk jora khorok 1323 rokni thitik mungsaswk ajimni lama wngya sak talni loan kisti mwthagwi tongna nangnai. Loan nanairokno kistini bagwi tekto rwma mwthakna nangnai. Khorok 1323 rwng phwrwngnairokno kok rwjak rwgwi sebokni sep khlaina nangnai. Thwi thangjak rwng phwrwngnairokni nukhungo in-house sebok rwna nangnai. Obo hai kaibrwi samungno twlaiwi Khowai bwkhakse committee khorok 1323 teacher rok Khowai bwkhakse tangphani thani o deputation rwlaikha. Tini o deputation rwthani o manjakha Debashish Sarkar, Rana Das, Bitan Debbarma khobwi khorok bani dolsa adongrok. Bwkhakse tangphang kok rwkha dakti dakti no kuchuk beremo borokni samungrokno horjaknai. কিন্তু ওনারা ওনাদের কথা রাখেননি, ওনাদের শর্ত থেকে ওনারা সরে দাঁড়িয়েছেন, যার ফলশ্রুতিতে আমরা এখন পর্যন্ত সারা রাজ্যে 106 জনের মতো শিক্ষককে আমরা হারিয়েছি। কেউ হৃদরোগে মৃত্যুবরণ করেছেন, কেউ সুইসাইড করেছেন। আমরা আর মৃত্যু দেখতে চাই না। সরকার অবিলম্বে ওনাদের প্রতিশ্রুতি রক্ষা করুক এবং আমাদের মধ্যে মৃত যারা আছেন, 106 জন শিক্ষক পরিবারে, প্রত্যেক পরিবারে পরিবার পিছু একটা করে ডাইং হার্নেস প্রকল্পে চাকরি যাতে ইমিডিয়েটলি প্রদান করেন, তার জন্য আজকে আমরা ডেপুটেশন মিলিত হলাম। এডিএম স্যারের সঙ্গে কথা হলো, উনি অতি সত্বর তার জন্য উপরে কাগজ পাঠিয়ে দেবেন বলেছেন আমাদেরকে। এতটুকু।